Hi Philip. Hello. How good are you in table tennis? I wouldn't say I'm so good. I don't know, it depends what you compare to, but if I meet a good opponent, I don't know if I'm gonna win, so I'm not so good. Have you ever heard of Ozan Turk? Because that's your opponent today. I never heard of him, so I don't know how good he is in either football or table tennis. So yeah, let's see how. Don't call it a comeback. I've been here for years, rocking my pants, footsteps of fear, making the tears break down like a monsoon. Listen to the bass go booming. Ik ben Ozan Turk, ik ga hem helemaal opvreten hier. I'm Philip Haglund and I'm gonna play with him. We're in Swedish, vi säger jag kommer leka med han. He is really good. Ozan, zeg eens heel eerlijk. Toen je hoorde dat Philip Haglund jouw tegenstander was, kneep je hem een beetje? Nou, ik ken hem niet, dus ik wist niet wat ik moest verwachten eigenlijk. Maar Je dacht misschien wel een Zweedse sensatie. ja, misschien wel, maar hij is niet zo heel erg goed. I think they maybe play too much table tennis in this club. I don't know. Maybe they should focus on the football a little bit more. Cause you had a bad day, you take one down, you sing a sad song just to turn it around. You say you don't know, you tell me don't lie, you work on a smile and you go for a ride. You had a bad day, the camera don't lie, you're coming back around and you really don't mind. You had a bad day, you had a bad day. Hoe kan het eigenlijk dat jij zo goed bent? Nou, ik ben heel vaak geblesseerd geweest. Toen bij Heerenveen ook een tijdje en daar heb ik heel veel gespeeld. En hier spelen wij ook best wel vaak, dus ik denk dat het daardoor komt. De uitslag deze week is in voordeel van Cambuur. Ozan Turk, de winnaar.